Hare Krishna everyone. We are learning Saraswati Stotram composed by Agastya Mahamuni during this Navaratri. We have completed 8 verses and we will learn now from the 9th verse onwards. All of you repeat after me. Mukta Mukta Alankrita Alankrita Sarvangyai Mooladhare Namo Namaha Namo Namaha Mula Mantra Swarupayai Mula Shaktiyai Namo Namaha Namo Namaha Muktalankrita Sarvangyai Muktalankrita Sarvangyai Mooladhare Namo Namaha Mooladhare Namo Namaha Mula Mantra Swarupayai Mula Mantra Swarupayai Mula Shaktiyai Namo Namaha Mula Shaktiyai Namo Namaha Muktalankrita Sarvangyai Mooladhare Namo Namaha Muktalankrita Sarvangyai Mooladhare Namo Namaha Mula Mantra Swarupayai Mula Shaktiyai Namo Namaha Mula Mantra Swarupayai Mula Shaktiyai Namo Namaha Muktalankrita Sarvangyai Mooladhare Namo Namaha Mula Mantra Swarupayai Mula Shaktiyai Namo Namaha Muktalankrita Sarvangyai Mooladhare Namo Namaha Mula Mantra Swarupayai Mula Shaktiyai Namo Namaha. Translation: whose whole body is decorated with ornaments of pearls and who is the basis supporting the whole existence. Obeisance to Saraswati, who is the basis of all mantras and who is the basis of all Shaktis, power. Obeisance to her, Mata Saraswati. Mukta Alankrita Sarvangyai Muktalankrita Sarvangyai Muktalankrita Sarvangyai Muktalankrita Sarvangyai Mooladhare Namo Namaha Mooladhare Namaha Mooladhare Namo Namaha Mooladhare Namo Namaha Mula Mantra Swarupayai Mula Mantra Swarupayai Mula Mantra Swarupayai Mula Mantra Swarupayai Mula Shaktiyai Namo Namaha Mula Shaktiyai Namo Namaha Mula Shaktiyai Namo Namaha Mula Shaktiyai Namo Namaha Muktalankrita Sarvangyai Mooladhare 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 Namo Namaha Mula Mantra Swarupayai Mula Shaktiyai Namo Namaha Mula Mantra Swarupayai Mula Shaktiyai Namo Namaha Mula Mantra Swarupayai Mula Shaktiyai Namo Namaha. मूलमन्त्रस्वरूपायै मूलशक्त्यै नमो नमः। मुक्तालङ्कृत सर्वाङ्ग्यै मूलाधारे नमो नमः। मूलमन्त्रस्वरूपायै मूलशक्त्यै नमो नमः। मुक्तालङ्कृत सर्वाङ्गे मूलाधारे नमो नमः। मूलमन्त्रस्वरूपायै मूलशक्त्यै नमो नमः। मूलशक्त्यै नमो नमः। मुक्तालङ्कृत सर्वाङ्ग्यै मूलाधारे नमो नमः। मूलमन्त्रस्वरूपायै मूलशक्त्यै नमो नमः। मुक्तालङ्कृत सर्वाङ्गे मूलाधारे नमो नमः। मूलमन्त्रस्वरूपायै मूलशक्त्यै नमो नमः। Verse number 10. Manomani Manomani Mahayoge Mahayoge Vagishwari Vagishwari Namo Namaha. Namo Namaha. Vagbhyai Vagbhyai दो हाफ लेटर है, ग और भ, so slightly difficult. वाग्भ्यै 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 वरदहस्तायै वरदहस्तायै वरदायै वरदायै नमो नमः। नमो नमः। मनोमणि महायोगे मनोमणि महायोगे वागीश्वरी नमो नमः। वागीश्वरी नमो नमः। वाग्भ्यै वरदहस्तायै वाग्भ्यै वरदहस्तायै वरदायै नमो नमः। वरदायै नमो नमः। मनोमणि महायोगे वागीश्वरी नमो नमः। मनोमणि महायोगे वागीश्वरी नमो नमः। वाग्भ्यै वरदहस्तायै वरदायै नमो नमः। वाग्भ्यै वरदहस्तायै वरदायै नमो नमः। मनोमणि महायोगे वागीश्वरी नमो नमः। वाग्भ्यै वरदहस्तायै वरदायै नमो नमः। मनोमणि महायोगे वागीश्वरी नमो नमः। वाग्भ्यै वरदहस्तायै वरदायै नमो नमः। Translation: Who is like a jewel shining within the mind as the great yoga, and who is the goddess of the speech, obeisance to her. Who is the source from which speech originates, who extends a boon-giving hand, and who is the giver of boons. Obeisance to Mata Saraswati. Manomani Mahayoge Manomani Mahayoge Manomani Mahayoge Manomani Mahayoge Vagishwari Namo Namaha. Vagishwari Namo Namaha. Vagishwari Namo Namaha. Vagishwari Namo Namaha. Vagbhyai Varadahastayai Vagbhyai Varadahastayai Vagbhyai Varadahastayai Vagbhyai Varadahastayai Varadayai Namo Namaha. Varadayai Namo Namaha. Varadayai Namo Namaha. Varadayai Namo Namaha. मनोमणि महायोगे वागीश्वरि नमो नमः। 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 वाग्भ्यै वरदहस्तायै वरदायै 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 नमो नमः। मनोमणि महायोगे वागीश्वरि मनो नमो नमः। वाग्भ्यै वरदहस्तायै वरदायै नमो नमः। मनोमणि महायोगे वागीश्वरि नमो नमः। वाग्भ्यै वरदहस्तायै वरदायै नमो नमः। मनोमणि महायोगे वागीश्वरि नमो नमः। वाग्भ्यै वरदहस्तायै वरदायै नमो नमः। मनोमणि महायोगे वागीश्वरि नमो नमः। वाग्भ्यै वरदहस्तायै वरदायै नमो नमः। Verse number 11. वेदायै वेदरूपायै वेदान्तायै नमो नमः। नमो नमः। गुणदोष विवर्जिन्यै गुणदीत्यै नमो नमः। नमो नमः। वेदायै वेदरूपायै वेदान्तायै नमो नमः। वेदायै वेदरूपायै वेदान्तायै नमो नमः। गुणदोष विवर्जिन्यै गुणदीप्त्यै नमो नमः। गुणदोष विवर्जिन्यै गुणदीप्त्यै नमो नमः। वेदायै वेदरूपायै वेदान्तायै नमो नमः। गुणदोष विवर्जिन्यै गुणदीप्त्यै नमो नमः। वेदायै वेदरूपायै वेदान्तायै नमो नमः। गुणदोष विवर्जिन्यै गुणदीप्त्यै नमो नमः। Who is Veda herself, the source of all knowledge, whose form represents the Vedas and whose essence is the culmination of all the Vedas contained in the great Vedanta. Obeisance, obeisance to Saraswati, whose transcendental essence is free from beyond virtues and vices, yet whose form shines with all virtues. Obeisance, obeisance to Mata Saraswati. Vedayai Vedarupayai वेदायै वेदरूपायै वेदायै वेदरूपायै वेदायै वेदरूपायै वेदान्तायै नमो नमः। वेदान्तायै नमो नमः। वेदान्तायै नमो नमः। वेदान्तायै नमो नमः। गुणदोष विवर्जिन्यै गुणदोष विवर्जिन्यै गुणदोष विवर्जिन्यै गुणदोष विवर्जिन्यै गुणदीप्त्यै नमो नमः। गुणदीप्त्यै नमो नमः। गुणदीप्त्यै नमो नमः। गुणदीप्त्यै नमो नमः। वेदायै वेदरूपायै वेदान्तायै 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 नमो नमः। गुणदोषविवर्जिन्यै गुणदीप्त्यै नमो नमः। गुणदोषविवर्जिन्यै गुणदीप्त्यै नमो नमः। गुणदोषविवर्जिन्यै गुणदीप्त्यै नमो नमः। गुणदोषविवर्जिन्यै गुणदीप्त्यै नमो नमः। वेदायै वेदरूपायै वेदान्तायै नमो नमः। गुणदोषविवर्जिन्यै गुणदीप्त्यै नमो नमः। वेदायै वेदरूपायै वेदान्तायै नमो नमः। गुणदोषविवर्जिन्यै गुणदीप्त्यै नमो नमः। वेदायै वेदरूपायै वेदान्तायै नमो नमः। गुणदोषविवर्जिन्यै गुणदीप्त्यै नमो नमः। वेदायै वेदरूपायै वेदान्तायै नमो नमः। गुणदोषविवर्जिन्यै गुणदीप्त्यै नमो नमः। Verse number 12. सर्वज्ञाने सर्वज्ञाने सदानंदे सदानन्दे सर्वरूपे सर्वरूपे नमो नमः। नमो नमः। संपन्नायै संपन्नायै कुमार्यै च कुमार्यै च सर्वज्ञे सर्वज्ञे नमो नमः। नमो नमः। सर्वज्ञाने सदानंदे सर्वरूपे नमो नमः। सर्वज्ञाने सदानन्दे सर्वरूपे नमो नमः। संपन्नायै कुमार्यै च सर्वज्ञे नमो नमः। संपन्नायै कुमार्यै च सर्वज्ञे नमो नमः। सर्वज्ञाने सदानंदे सर्वरूपे नमो नमः। संपन्नायै कुमार्यै च सर्वज्ञे नमो नमः। सर्वज्ञाने सदानन्दे सर्वरूपे नमो नमः। संपन्नायै कुमार्यै च सर्वज्ञे नमो नमः। Who is the essence behind all knowledge, who always radiates the joy of the divine bliss, and who is present in all forms. Obeisance, obeisance to Mata Saraswati, who is full with all perfection, who is ever fresh, and who is all knowing. Obeisance, obeisance to Mata Saraswati. सर्वज्ञाने सदानंदे सर्वज्ञाने सदानन्दे सर्वज्ञाने सदानंदे सर्वज्ञाने सदानन्दे सर्वरूपे नमो नमः। सर्वरूपे नमो नमः। सर्वरूपे नमो नमः। सर्वरूपे नमो नमः। सम्पन्नायै कुमार्यै च। कुमारै च। सम्पन्नायै कुमार्यै च। सम्पन्नायै कुमारै च। सर्वज्ञे नमो नमः। सर्वज्ञे नमो नमः। सर्वज्ञाने सदानन्दे सर्वरूपे नमो नमः। सर्वज्ञाने सदानन्दे नमो नमः। सर्वज्ञाने सदानन्दे सर्वरूपे नमो नमः। सर्वज्ञाने सदानन्दे सर्वरूपे नमो नमः। सम्पन्नायै कुमार्यै च सर्वज्ञे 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 नमो नमः। सर्वज्ञाने सदानन्दे सर्वरूपे नमो नमः। सम्पन्नायै कुमार्यै च सर्वज्ञे नमो नमः। सर्वज्ञाने सदानन्दे सर्वरूपे नमो नमः। सम्पन्नायै कुमार्यै च सर्वज्ञे नमो नमः। सर्वज्ञाने सदानन्दे सर्वरूपे नमो नमः। सम्पन्नायै कुमार्यै च सर्वज्ञे नमो नमः। सर्वज्ञाने सदानन्दे नमो नमः। हे कुमार्यै च नमो नमः। Verse number 13. Yogan Arya उमादेव्यै योगानन्दे नमो नमः। नमो नमः। दिव्यज्ञान त्रिनेत्रायै दिव्यमूर्त्यै नमो नमः। नमो नमः। योगानार्य उमादेव्यै योगानन्दे नमो नमः। योगानन्दे नमो नमः। दिव्यज्ञान त्रिनेत्रायै दिव्यज्ञान त्रिनेत्रायै दिव्यमूर्त्यै नमो नमः। दिव्यमूर्त्यै नमो नमः। योगानार्य उमादेव्यै योगानन्दे नमो नमः। योगानार्य उमादेव्यै योगानन्दे नमो नमः। दिव्यज्ञान त्रिनेत्रायै दिव्यमूर्त्यै नमो नमः। दिव्यज्ञान त्रिनेत्रायै दिव्यमूर्त्यै नमो नमः। योगानार्य उमादेव्यै योगानन्दे नमो नमः। दिव्यज्ञान त्रिनेत्रायै दिव्यमूर्त्यै नमो नमः। योगानार्यवादेवै योगानन्दे योगानन्दे नमो नमः। दिव्यज्ञानार्यै नमो नमः। Translation. Who is the master of yoga, who is Uma Devi, and who is the bliss of yoga? Obeisance, obeisance to Mata Saraswati, who is the embodiment of divine knowledge and with three eyes and a divine form. Obeisance, obeisance to Saraswati Mata. Yoganarya Uma Devyai Yoganarya Umadevyai Yoganarya Uma Devyai Yoganarya Umadevyai Yoganande Namo Namaha Yoganande Namo Namaha Yoganande Namo Namaha Yoganande Namo Namaha Divyajnana Trinetrayai Divyajnana Divyajnana Trinetrayai Divyamurtyai Namo Namaha Divyamurtyai Namo Namaha Namo Namaha Divyamurtyai Namo Namaha Divyamurtyai Namo Namaha Yoganarya Uma Devyai Yoganande Namo Namaha Yoganarya Umadevyai Namo Namaha Yoganarya Uma Devyai Yoganande Namo Namaha Yoganarya Umadevyai Yoganande Namo Namaha Divyajnana Trinetrayai Divyamurtyai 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 Namo Namaha Yoganarya Uma Devyai Yoganande Namo Namaha Yoganarya Umadevyai Yoganande Namo Namaha Yoganarya Uma Devi Yoganande Namo Namaha Yoganarya Umadevyai Yoganande Namo Namaha Divyajnana Trinetrayai Divyamurtyai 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 Namo Namaha Yoganarya Uma Devyai Yoganande Namo Namaha Divyajnana Trinetrayai Divyamurtyai Namo Namaha Yoganarya Umadevyai Yoganande Namo Namaha Divyajnana Trinetrayai Divyamurtyai Namo Namaha Yoganarya Uma Devyai Yoganande Namo Namaha Divyajnana Trinetrayai Divyamurtyai Namo Namaha Yoganarya Umadevyai Yoganande Namo Namaha Divyajnana Trinetrayai Divyamurtyai Namo Namaha. Verse number 14. Ardhachandra. Ardhachandra. Jatadhari. Jatadhari. Chandrabimbe. Chandrabimbe. Namo Namaha. Namo Namaha. Chandraditya. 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 Jatadhari. Jatadhari. Chandrabimbe. Chandrabimbe. Namo Namaha. Namo Namaha. Ardhachandra Jatadhari. Ardhachandra Jatadhari. Chandrabimbe Namo Namaha. Chandrabimbe Namo Namaha. Chandraditya Jatadhari. Chandraditya Jatadhari. Chandrabimbe Namo Namaha. Chandrabimbe Namo Namaha. Ardhachandra Jatadhari Chandrabimbe Namo Namaha. Ardhachandra Jatadhari Chandrabimbe Namo Namaha. Chandraditya Jatadhari Chandrabimbe Namo Namaha. Chandraditya Jatadhari Chandrabimbe Namo Namaha. Ardhachandra Jatadhari Chandrabimbe Namo Namaha. Chandraditya Jatadhari Chandrabimbe Namo Namaha. Ardhachandra Jatadhari Chandrabimbe Namo Namaha. Chandraditya Jatadhari Chandrabimbe Namo Namaha. Who has the half moon on her curly hair and whose beautiful face shines like the reflection of the moon. Obeisance, obeisance to Saraswati, who wear the sun and moon on her curly hair and whose beautiful face shines like the reflection of the moon. Obeisance, obeisance to Mata Saraswati. Ardhachandra Jatadhari. Ardhachandra Jatadhari. Ardhachandra Jatadhari. Ardhachandra Jatadhari. Chandrabimbe Namo Namaha. Chandrabimbe Namo Namaha. Chandrabimbe Namo Namaha. Chandrabimbe Namo Namaha. Chandraditya Jatadhari. Chandraditya Jatadhari. Chandraditya Jatadhari. Chandraditya Jatadhari. Chandrabimbe Namo Namaha. Chandrabimbe Namo Namaha. Chandrabimbe Namo Namaha. Chandrabimbe Namo Namaha. Ardhachandra Jatadhari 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 Chandrabimbe Namo Namaha. Chandraditya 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 Jatadhari Chandrabimbe Namo Namaha. Ardhachandra Jatadhari Chandrabimbe Namo Namaha. Chandraditya Jatadhari Chandrabimbe Namo Namaha. अर्धचन्द्रजटाधारी चन्द्रबिम्बे नमो नमः। चन्द्रजटाधारी नमो नमः। अर्धचन्द्रजटाधारी चन्द्रबिम्बे नमो नमः। चन्द्रादित्यजटाधारी चन्द्रबिम्बे नमो नमः। अर्धचन्द्रजटाधारी चन्द्रबिम्बे नमो नमः। चन्द्रादित्यजटाधारी चन्द्रबिम्बे नमो नमः। Verse number 15. अनुरूपे अनुरूपे महारूपे महारूपे विश्वरूपे विश्वरूपे नमो नमः। नमो नमः। अनिमा अनिमा अष्ट सिद्ध्यायै अष्ट सिद्ध्यायै It is ashta, 8. Ashta siddhyayai. Ashta siddhyayai. Anandayai. Anandayai. Namo namaha. Namo namaha. Anurupe maharupe. Anurupe maharupe. Vishwarupe namo namaha. Vishwarupe namo namaha. Animadyashta siddhyayai. Animadyashta siddhyayai. Anandayai namo namaha. Anandayai namo namaha. Anurupe maharupe vishwarupe namo namaha. Anurupe maharupe vishwarupe namo namaha. Animadyashta siddhyayai anandayai namo namaha. Animadyashta siddhyayai anandayai namo namaha. Anurupe maharupe vishwarupe namo namaha. Anurupe maharupe namo namaha. Namo namaha. Animadyashta siddhyayai anandayai Animadyashta siddhyayai anandayai namo namaha. Anurupe maharupe vishwarupe namo namaha. Animadyashta siddhyayai anandayai namo namaha. Anurupe maharupe vishwarupe namo namaha. Animadyashta siddhyayai anandayai namo namaha. Who is present in minute form and in huge forms, as well as in the infinite form of the universe. Obeisance, obeisance to Mata Saraswati, who is accompanied in the 8 siddhis, special powers like anima, etc., and who bestows happiness to all. Obeisance, obeisance to Mata Saraswati. Anurupe maharupe. Anurupe maharupe. Anurupe maharupe. Anurupe maharupe. Vishwarupe namo namaha. Vishwarupe namo namaha. Vishwarupe namo namaha. Vishwarupe namo namaha. Animadyashta siddhyayai. Animadyashta siddhyayai. Animadyashta siddhyayai. Animadyashta siddhyayai. Anandayai namo namaha. Anandayai namo namaha. आनन्दायै नमो नमः। आनन्दायै नमः। अनुरूपे महारूपे विश्वरूपे नमो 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 नमः। अणिमाद्यष्टसिद्ध्यायै आनन्दायै नमो नमः। अणिमाद्यष्टसिद्ध्यायै आनन्दायै नमो नमः। अणिमाद्यष्टसिद्ध्यायै आनन्दायै नमो नमः। अणिमाद्यष्टसिद्ध्यायै आनन्दायै नमो नमः। अनुरूपे महारूपे विश्वरूपे नमो नमः। अनुरूपे महारूपे नमो नमः। अनुरूपे महारूपे विश्वरूपे नमो नमः। अनुरूपे महारूपे विश्वरूपे नमो नमः। अणिमाद्यष्टसिद्ध्यायै आनन्दायै नमो नमः। अणिमाद्यष्टसिद्ध्यायै आनन्दायै नमो नमः। अणिमाद्यष्टसिद्ध्यायै आनन्दायै नमो नमः। अणिमाद्यष्टसिद्ध्यायै आनन्दायै नमो नमः। अनुरूपे महारूपे विश्वरूपे नमो नमः। अणिमाद्यष्टसिद्ध्यायै आनन्दायै नमो नमः। अनुरूपे महारूपे विश्वरूपे नमो नमः। आद्यष्टसिद्ध्यायै आनन्दायै नमो नमः। अनुरूपे महारूपे विश्वरूपे नमो नमः। अणिमाद्यष्टसिद्ध्यायै आनन्दायै नमो नमः। अनुरूपे विश्वरूपे नमो नमः। अणिमाद्यष्टसिद्ध्यायै आनन्दायै नमो नमः। Verse number 16. Jnana Vijnana Rupayai Jnanamurte Namo Namaha. Namo Namaha. Nana Shastra Swarupayai Nana Rupe Namo Namaha. Namo Namaha. Jnana Vijnana Rupayai Jnana Vijnana Rupayai Jnanamurte Namo Namaha. Jnanamurte Namo Namaha. Nana Shastra Swarupayai Nana Shastra Swarupayai Nana Rupe Namo Namaha. Nana Rupe Namo Namaha. Jnana Vijnana Rupayai Jnanamurte Namo Namaha. Jnana Vijnana Rupayai Jnanamurte Namo Namaha. Nana Shastra Swarupayai Nana Rupe Namo Namaha. Nana Shastra Swarupayai Nana Rupe Namo Namaha. Jnana Vijnana Rupayai Jnanamurte Namo Namaha. Nana Shastra Swarupayai Nana Rupe Namo Namaha. ज्ञानविज्ञानरूपायै नमो नमः। नमो नमः। नानारूपे नमो नमः। नानारूपे नमो नमः। Please show the meaning. One who is in charge of the screen, please move the screen. Who is in charge of the screen? Hare Krishna. Who is in charge? Mataji. So she has vanished. Translation. Who is present in the form of knowledge and intelligence and who embodies knowledge itself. Obeisance to Mata Saraswati, who is present as the essence behind different scriptures and in different forms. Obeisance to Mata Saraswati. Jnana Vijnana Rupayai. Jnana Vijnana Rupayai. Jnana Vijnana Rupayai. Jnana Vijnana Rupayai. Jnana Murte Namo Namaha. Jnana Murte Namo Namaha. Jnana Murte Namo Namaha. Jnana Murte Namo Namaha. Nana Shastra Swarupayai. Nana Shastra Swarupayai. Nana Shastra Swarupayai. Nana Shastra Swarupayai. Nana Rupe Namo Namaha. Nana Rupe Namo Namaha. Nana Rupe Namo Namaha. Nana Rupe Namo Namaha. Jnana Vijnana Rupayai Jnana Murte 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 Namo Namaha. Nana Shastra Swarupayai Nana Rupe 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 Namo Namaha. Jnana Vijnana Rupayai Jnana Murte Namo Namaha. Nana Shastra Swarupayai Nana Rupe Namo Namaha. Jnana Vijnana Rupayai Jnana Murte Namo Namaha. Nana Shastra Swarupayai Nana Rupe Namo Namaha. Jnana Vijnana Rupayai Jnana Murte Namo Namaha. Nana Shastra Swarupayai Nana Rupe Namo Namaha. Jnana Vijnana Rupayai Namo Namaha. Nana Shastra Swarupayai Nana Namo Namaha. Namo Namaha. Verse number 17. Padmada. Padmada. Padmavamsha cha. Padmavamsha cha. Padmarupe. Padmarupe. Namo Namaha. Namo Namaha. Parameshtyai. परमेष्ठे परामूर्त्यै परामूर्त्यै नमस्ते नमस्ते पापनाशिनी पापनाशिनी पद्मदा पद्मवंशा च पद्मवंशा च पद्मरूपे नमो नमः। पद्मरूपे नमो नमः। परमेष्ठ्यै परामूर्त्यै परमेष्ठ्यै परामूर्त्यै नमस्ते पापनाशिनी नमस्ते पापनाशिनी पद्मदा पद्मवंशा च पद्मरूपे नमो नमः। पद्मदा पद्मवंशा च पद्मरूपे नमो नमः। परमेष्ठ्यै परामूर्त्यै नमस्ते पापनाशिनी परमेष्ठ्यै परामूर्त्यै नमस्ते पापनाशिनी पद्मदा पद्मवंशा च पद्मरूपे नमो नमः। परमेष्ठ्यै परामूर्त्यै नमस्ते पापनाशिनी पद्मदा पद्मवंशा च पद्मरूपे नमो नमः। परमेष्ठ्यै परामूर्त्यै नमस्ते पापनाशिनी। Who is the giver of lotus, the makes one pure like lotus, who is from the family of lotus, whose origin is from purity, and who is the form of lotus, whose form is purity. Obeisance, obeisance to Mata Saraswati, who is the highest and the embodiment of transcendental nature. Obeisance, obeisance to Mata Saraswati. Padmada Padmavamsha cha Padmada and you all here. Padmada Padmavamsha cha Padmada Padmavamsha cha Padmarupe namo namah. Padmarupe namo namah. Padmarupe namo namah. Padmarupe namo namah. Parameshthयै परामूर्त्यै परमेष्ठ्यै परामूर्त्यै परमेष्ठ्यै परामूर्त्यै परामूर्त्यै नमस्ते पापनाशिनी नमस्ते पापनाशिनी नमस्ते पापनाशिनी नमस्ते पापनाशिनी। पद्मदा पद्मवंशा च पद्मरूपे नमो नमः। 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 परमेष्ठ्यै परामूर्त्यै नमस्ते पापनाशिनी परमेष्ठ्यै परामूर्त्यै नमस्ते पापनाशिनी। परमेष्ठ्यै परामूर्त्यै नमस्ते पापनाशिनी परमेष्ठ्यै परामूर्त्यै नमस्ते पापनाशिनी। पूरा श्लोक। पद्मदा पद्मवंशा च पद्मरूपे नमो नमः। परमेष्ठ्यै परामूर्त्यै नमस्ते पापनाशिनी। पद्मदा पद्मवंशा च पद्मरूपे नमो नमस्ते पापनाशिनी। पद्मदा पद्मवंशा च पद्मरूपे नमो नमः। परमेष्ठ्यै परामूर्त्यै नमस्ते पापनाशिनी। पद्मदा पद्मवंशा च पद्मरूपे नमो नमः। नमस्ते नमस्ते पापनाशिनी। Verse number 18. महादेव्यै महादेव्यै महाकाल्यै महाकाल्यै महालक्ष्म्यै महालक्ष्म्यै नमो नमः। नमो नमः। ब्रह्म विष्णु शिवायै च ब्रह्म विष्णु शिवायै च ब्रह्मनार्यै ब्रह्मनार्यै नमो नमः। नमो नमः। महादेव्यै महाकाल्यै महालक्ष्म्यै नमो नमः। महालक्ष्म्यै नमो नमः। ब्रह्म विष्णु शिवायै च ब्रह्म विष्णु शिवायै च ब्रह्मनार्यै नमो नमः। ब्रह्मनार्यै नमो नमः। महादेव्यै महाकाल्यै महालक्ष्म्यै नमो नमः। महादेव्यै महाकाल्यै महालक्ष्म्यै नमो नमः। ब्रह्म विष्णु शिवायै च ब्रह्मनार्यै नमो नमः। ब्रह्म विष्णु शिवायै च नमो नमः। महादेव्यै महाकाल्यै महालक्ष्म्यै नमो नमः। ब्रह्म विष्णु शिवायै च ब्रह्मनार्यै नमो नमः। महादेव्यै महाकाल्यै महालक्ष्म्यै नमो नमः। ब्रह्म विष्णु शिवायै च ब्रह्मनार्यै नमो नमः। Who is Mahadevi, the great goddess? Who is the Mahakali? Who is the Mahalakshmi? Obeisance, obeisance to Mata Saraswati, who is Brahma, Vishnu, Shiva in essence, and who is the most adorable Brahman. Obeisance, obeisance to you, Mata Saraswati. Mahadevyai Mahakalyai Mahadevyai Mahakalyai Mahalakshmyai Namo Namah. Mahalakshmyai Namo Namah. Mahalakshmyai Namo Namah. Mahalakshmyai Namo Namah. Brahma Vishnu Shivayai cha Brahma Vishnu Shivayai cha Brahma Vishnu Shivayai cha Brahma Vishnu Shivayai cha Brahmanaryai Namo Namah. Brahmanaryai Namo Namah. Brahmanaryai Namo Namah. Brahmanaryai Namo Namah. Mahadevyai Mahakalyai Mahalakshmyai Namo Namah. Mahadevyai Mahakalyai Mahalakshmyai Namo Namah. Mahadevyai Mahakalyai Mahalakshmyai Namo Namah. Mahadevyai Mahakalyai Namo Namah. Brahma Vishnu Shivayai cha ब्रह्मणार्यै नमो नमः। ब्रह्म विष्णु शिवायै च ब्रह्म विष्णु शिवायै च ब्रह्मणार्यै नमो नमः। ब्रह्म विष्णु शिवायै च ब्रह्मणार्यै नमो नमः। महादेव्यै महाकाल्यै महालक्ष्म्यै नमो नमः। ब्रह्म विष्णु शिवायै च ब्रह्मणार्यै नमो नमः। महादेव्यै महाकाल्यै नमो नमः। महादेव्यै महाकाल्यै महालक्ष्म्यै नमो नमः। ब्रह्म विष्णु शिवायै च ब्रह्मणार्यै नमो नमः। महादेव्यै महाकाल्यै महालक्ष्म्यै नमो नमः। ब्रह्म विष्णु शिवायै च ब्रह्मणार्यै नमो नमः। Verse number 19. Kamalakara Kamalakara Pushpacha Kamarupe Namo Namaha Namo Namaha Kapali Karmadiptayai Karmadayai Namo Namaha Namo Namaha. Kamalakara Pushpacha Kamarupe Namo Namaha Kapali Karmadiptayai Karmadayai Namo Namaha Karmadayai Namo Namaha. Kamalakara Pushpacha Kamarupe Namo Namaha Kamalakara Pushpacha Karmadayai Namo Namaha. Kapali Karmadiptayai Karmadayai Namo Namaha Kapali Karmadiptayai Karmadayai Namo Namaha. Kamalakara Pushpacha Kamarupe Namo Namaha Kapali Karmadiptayai Karmadayai Namo Namaha. Kamalakara Pushpacha Kamarupe Namo Namaha Kapali Karmadiptayai Namo Namaha Karmadayai Namo Namaha. Who is the source of lotus, source of purity, and whose form expresses the fulfillment of wishes. Obeisance to Mata Saraswati, who is the receiver of oblations, who shine with the oblation of activities, and who is also the energy those activates of those activities. Obeisance to Mata Saraswati. Kamalakara Pushpacha Kamalakara Pushpacha Kamalakara Pushpacha Kamalakara Pushpacha Kamarupe Namo Namaha Kamarupe Namo Namaha Kamarupe Namo Namaha Kamarupe Namo Namaha. Kapali Karmadiptayai Kapali Karmadiptayai Kapali Karmadiptayai Kapali Karmadiptayai Karmadayai Namo Namaha Karmadayai Namo Namaha Karmadayai Namo Namaha Karmadayai Namo Namaha. Kamalakara Pushpa च कामरूपे नमो नमः। कमलाकर पुष्पा च कामरूपे नमो नमः। कमलाकर पुष्पा च कामरूपे नमो नमः। कमलाकर पुष्पा च कामरूपे नमो नमः। कपाली कर्मदीप्तायै कर्मदायै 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 नमो नमः। कमलाकर पुष्पा च कामरूपे नमो नमः। कपाली कर्मदीप्तायै कर्मदायै नमो नमः। कमलाकर पुष्पा च कामरूपे नमो नमः। कर्मदायै नमो नमः। कमलाकर पुष्पा च कामरूपे नमो नमः। कपाली कर्मदीप्तायै कर्मदायै नमो नमः। कमलाकर पुष्पा च कामरूपे नमः। कपाली कर्मदायै कर्मदायै नमो नमः। Verse number 20. Sayam. Sayam. It is in the form of Phalashruti. Prataha. Prataha. Pathen Nityam. Pathen Nityam. Shanmasat. Shanmasat. Siddhiruchyate. Siddhiruchyate. Chora. Chora. Vyagra. Vyagra. Bhayam. Bhayam. Nasti. Nasti. Pathatam. Pathatam. Shrunvatam. Shrunvatam. Api. Api. Sayam pratah pathen nityam. Sayam pratah pathen nityam. Shanmasat siddhiruchyate. Shanmasat siddhiruchyate. Chora vyaghra bhayam nasti. Chora vyaghra bhayam nasti. Pathatam shrunvatam api. Pathatam shrunvatam api. Sayam pratah pathen nityam shanmasat siddhiruchyate. Sayam pratah pathen nityam shanmasat siddhiruchyate. Chora vyaghra bhayam nasti pathatam shrunvatam api. Chora vyaghra bhayam nasti pathatam shrunvatam api. Sayam pratah pathen nityam shanmasat siddhiruchyate. Chora vyaghra bhayam nasti pathatam shrunvatam api. Sayam pratah pathen shanmasat siddhiruchyate. Chora vyaghra bhayam nasti. Those who recite this sutra regularly in the early morning and evening for 6 months with devotion and will become fit for siddhis, will receive the grace of Goddess Saraswati. Those who recite or listen to this stotra will not have the fear of thieves, that is the loss of wealth due to theft, or tigers, the attack of wild animals. Sayam prata pathen nityam. Sayam prata pathen nityam. Sayam prata pathen nityam. Sayam prata pathen nityam. Shanmasat siddhiruchyate. Shanmasat siddhiruchyate. Shanmasat siddhiruchyate. Shanmasat siddhiruchyate. Chora vyaghra bhayam nasti. Chora vyaghra bhayam nasti. Chora vyaghra bhayam nasti. Chora vyaghra bhayam nasti. Pathatam shrunvatam api. Pathatam shrunvatam api. Pathatam shrunvatam api. Pathatam shrunvatam api. Sayam prata pathen nityam shanmasat siddhiruchyate. Sayam prata pathen shanmasat siddhiruchyate. Sayam prata pathen nityam shanmasat siddhiruchyate. Sayam prata pathen nityam shanmasat siddhiruchyate. Chora vyaghra bhayam nasti pathatam shrunvatam api. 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 Sayam prata pathen nityam shanmasat siddhiruchyate. Chora vyaghra bhayam nasti pathatam shrunvatam api. Sayam prata pathen nityam shanmasat siddhiruchyate. Chora vyaghra bhayam shrunvatam api. Sayam prata pathen nityam shanmasat siddhiruchyate. Chora vyaghra bhayam nasti pathatam shrunvatam api. Sayam prata pathen nityam shanmasat siddhiruchyate. Pathatam shrunvatam api. Verse number 21. Itham. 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 Saraswati Stotram. Saraswati Stotram. Agastya. Agastya. Muni Vachakam. Muni Vachakam. Sarva Siddhikaram. Sarva Siddhikaram. Nranam. Nranam. Sarva Papa. Sarva Papa. Pranashanam. Pranashanam. Itham Saraswati Stotram. Itham Saraswati Stotram. Agastya Muni Vachakam. Agastya Muni Vachakam. Sarva Siddhikaram Nrunam. Sarva Siddhikaram Nrunam. Sarva Papa Pranashanam. Sarva Papa Pranashanam. Ittam Saraswati Stotram Agastya Muni Vachakam. Ittam Saraswati Stotram Agastya Muni Vachakam. Sarva Siddhikaram Nrunam Sarva Papa Pranashanam. Sarva Siddhikaram Nrunam Sarva Papa Pranashanam. Itham Saraswati Stotram Agastya Muni Vachakam. Sarva Siddhikaram Nrunam Sarva Papa Pranashanam. इत्थं सरस्वती स्तोत्रम् अगस्त्य मुनिवाचकं सर्वसिद्धिकरं नृणां पापप्रणाशनम्। Thus, the Saraswati Stotram composed by sage Agastya leads to all the accomplishments and destroys all the sins. Itham Saraswati Stotram. Itham Saraswati Stotram. Itham Saraswati Stotram. Itham Saraswati Stotram. Agastya Muni Vachakam. Agastya Muni Vachakam. Agastya Muni Vachakam. Sarva Siddhikaram Nrunam. Sarva Siddhikaram Nrunam. Sarva Siddhikaram Nrunam. Sarva Siddhikaram Nrunam. Sarva Papa Pranashanam. Sarva Papa Pranashanam. Sarva Papa Pranashanam. Sarva Papa Pranashanam. Itham Saraswati Stotram Agastya Munivachakam. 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 Sarva Siddhikaram Nrunam Sarva Papa Pranashanam. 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 Itham Saraswati Stotram Agastya Munivachakam Sarva Siddhikaram Nrunam Sarva Papa Pranashanam. Itham Saraswati Stotram Agastya Munivachakam Sarva Papa Pranashanam. Itham Saraswati Stotram Agastya Munivachakam Sarva Siddhikaram Nrunam Sarva Papa Pranashanam. Itham Saraswati Stotram Agastya Munivachakam Sarva Siddhikaram Nrunam Sarva Papa Pranashanam. Iti Shri Agastya Muni Proktam. Iti Shri Agastya Muni Proktam. Saraswati Stotram Sampurnam. Saraswati Stotram Sampurnam. एक बार आज अभी सीखा हुआ श्लोक मेरे से पारायण होगा हमेशा जैसा, from the 9th verse onwards till the end. In this class, we started with the 9th verse. तो सिर्फ आपको सुनना है। मुक्तालंकृत सर्वांग्यै मूलाधारे नमो नमः। मूलमन्त्रस्वरूपायै मूलशक्त्यै नमो नमः। मनोमणि महायोगे वागीश्वरि नमो नमः। वाग्भ्यै वरदहस्तायै वरदायै नमो नमः। वेदायै वेदरूपायै वेदान्तायै नमो नमः। गुणदोषविवर्जिन्यै गुणदीप्त्यै नमो नमः। सर्वज्ञाने सदानन्दे सर्वरूपे नमो नमः। संपन्नायै कुर्मायै कुमार्यै च सर्वज्ञे नमो नमः। योगानार्य उमादेव्यै। माता जी आपको स्क्रीन आगे लेना है। योगानार्य उमादेव्यै योगानंदे नमो नमः। दिव्यज्ञान त्रिनेत्रायै दिव्यमूर्त्यै नमो नमः। अर्धचंद्र जटाधारी चंद्रबिंबे नमो नमः। चंद्रादित्य जटाधारी चंद्रबिंबे नमो नमः। अनुरूपे महारूपे विश्वरूपे नमो नमः। अणिमाद्यष्ट सिद्ध्यायै आनंदायै नमो नमः। ज्ञान रूप पद्मदा पद्मवंशा च पद्मरूपे नमो नमः। परमेश्यै परामूर्त्यै नमस्ते पापनाशिनी। महादेव्यै महाकाल्यै महालक्ष्म्यै नमो नमः। ब्रह्म विष्णु शिवायै च ब्रह्मनार्यै नमो नमः। कमलाकर पुष्पा च कामरूपे नमो नमः। कपाली कर्मदीप्तायै कर्मदायै नमो नमः। सायं प्रातः पठेन्नित्यं षण्मासात् सिद्धिरुच्यते। चोरव्याघ्रभयं नास्ति पठतां शृण्वतामपि। इत्थं सरस्वती स्तोत्रम् अगस्त्यमुनिवाचकम् सर्वसिद्धिकरं नृणां सर्वपापप्रणाशनम्। इति श्री अगस्त्यमुनि प्रोक्तं सरस्वती स्तोत्रं सम्पूर्णम्। All of you repeat after me. Hare Hare Krishna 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 Hare Hare. Hare Krishna Krishna Hare Hare. Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Rama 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 Hare Hare Hare.